Fel ydych chi'n gwybod erbyn hyn, mae'r cyfyngiadau yn parhau am 2 wsos arall yma yng Nghymru. Da ni mor falch o cefnogaeth da ni wedi cael hyd yn hyn, ac hefyd am y mwyafrif sy'n cydymffurfio efo'r rheola. Ond wrth gwrs mae'r canllawiau yn wahanol rwan rhwng Lloegr a Cymru. A mae bwysig bod ni'n dilyn y ddeddf yma yng Nghymru. Tydi'r neges trafeilio ddim wedi newid o gwbl. Os ydych chi eisiau gwneud ymarfer corff o adra ac aroswch yn lleol, ac aroswch adra yn dal i bodoli, hwnna di'r brif negas yma. Ynglŷn â ail cyntrefi, eto dydy'r negas ddim wedi newid a peidiwch â trafeilio yma i'ch ail gartre, a mae'r parciau genedlaethol yng Nghymru dal wedi cau. Newch chi weld yn y wythnosau nesaf ac yn y dyddiau nesaf, fydd y heddlu yn fwy amlwg ar ein ffyrdd, yn wedig ar y ffin. A mae hynna wrth gwrs i ni'n gwneud siŵr bod ni'n gallu cario ymlaen y ffordd da ni wedi bod yn blismona dros y mis dwytha, bod hwnna dal yn barhau yn yr wythnosau nesaf. Felly'r negas ydy, aroswch adra i warchod y gwasanaeth iesyd fel bod ni'n safio bywydau yn y pen draw. Diolch yn fawr. Wel, da ni'n gwybod mae rheoliadau wedi newid yng Nghymru bellach, a maen nhw'n wahanol rhwng Cymru a Lloegr. Yng Nghymru ac yn benodol i'r parciau cenedlaethol, dydy'r rheoliadau ddim wedi newid. Felly mae'r mynyddoedd wedi cau, mae'r meysydd parcio wedi cau, mae'r toiledau wedi cau, mae'r caffis wedi cau, mae'r gwestai wedi cau. Felly aroswch adra. Mae neges yn gyson. Mae'n bwysig i dal mynd allan i gael awyr iach a hamddenau, ond gwneud hynny o gatre yn unig, a peidio trafeilio yn y car. Felly parchwch ein a gadwch yn ddiogel.